Sawubona mngani. What day is it today? How do we say that in isiZulu? Ulwesingaki namhlanje. Ulwesingaki namhlanje. Well, let's check in our days of the week to see what day it is today. Yesterday, izolo, was Friday. Ulwesihlanu. If we move one more day, it is Saturday. Umgqibelo, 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 umgqibelo namhlanje. Umgqibelo, umgqibelo, umgqibelo namhlanje. Yebo! Sala kahle mngani.